Mo pou dir ou enn zafer. Nou bizin lev lame set fwa Bondie. Mo fer lodit dan le sekter finansie, mo fer lodit boukou konpagni offshore, kouma enn kontab ki travay, ki dan la profesion. Mo pran mo loto, mo ale. 3 kilomet vremem. Mo met 0, kan mo ariv laba 3 kilomet, mo vire, mo vini. Me li pa fer 3 kilomet, li fer 3 kilomet ale, 3 kilomet vini. Li ena 3 kilomet, 300 milion roupi, la gete ena 6 kilomet, ale-retour. Boukou internaut finn komant enn slip of the tongue, kouma apel li, ou mem ou dir, par rapor a enn longer larout, 3 plis 3, 6 kilomet, ki'nn arive sa, ou kapav explike? Deryer mwa, parski mo'nn bien explike lor bann rezo sosio. Me piske ou pe dir mwa, mo remersie ou, donn mwa sa. Ofe, ou kone akoz sa mo amenn trwa plim. Mo dir, si ou donn mwa lokazion, mo pou explik sa trwa plim la. Donk, ofe, si ou konn sa semin la, li koumsa li, semin la. Fer koumsa la, la. Bon, la, la, ena 3 kilomet. E, me la, la, ou pa konte. La, si mo dir ou la, mo pa fer, parski pou enn ridikil. Si mo dir ou la, ena 3 kilomet, la, ena whatever kilomet. Eski li plis ki 3 kilomet, ki mwins ki 3 kilomet? In real term. Me, ki ou, non, ki ou dir mwa, ou? Non, enn problem matematik, ou... Non, pa matematik la, mo dir ou semin la, ki koumsa la. Ki ou al ziska CCID tou. Ki mo respekte, enn kamarad, Misie Sudhir Sesungkur, mo dir ou la, sa, pran la, la, li 3 kilomet, e semin la, double lane sa. Deziem lane la, li pran la, li vinn la, whatever kilomet li ete. Me in real term, eski li plis ki 3 kilomet? Si ou fer enn costing, li mwins ki 3 kilomet. E mo panse to bizin explik sa bien.